Khulumkha, chini media rokno, media takhukrokno, Council of Tiprasa hodani twi chwng je Roman script twi kisa kok ma salainai, ani bumung Birendra Tripura, convener Council of Tiprasa Hoda. Mainly nok jotono saimano je Tripura rajyo o je script twi je gulmal choli tongmani Roman script, mainly Roman script bo tabuk simi ya, 1976 jokhon chwng college porito, tokhon theke chwng Roman script ni dabi khai phaimani. Ebong Roman script ni dabi ni pisone juktigota tamo, bono kisa ang swbai sukru sana muchungo. Chwng basically jekunu script bai chini Kokborok pha hindi ba Tiprasa kok pha hindi ba Kokbru pha hindi, jebhabe soidi chini kuno mane appropriate wngya. Na Bangla bai soikhai chini kok kaham khai wngnai, na English bai soikhai kaham wngnai Roman script bai, bo kuno tai wngya. Karon tamo Bangla bai soikhai Bangla ni, Bangla bhasha ni boni subidharthe soimani. Roman script soikhai Roman ni borok rokni subidharthe soimani. Ba Devanagari nanai rok borok soikhai borok bo Devanagari ni subidharthe uttor Bharat ni borok ni subidharthe soijago. Chini ba kaisa bo soijaya. Chwng jehetu chini script kwrwi, i jagao chwng twma script no nakhai chanai, jehetu chini kwrwi. Tulonamulok babe Bangla bai nakhai chwng Tripura, West Bengal moddhe chini simaboddo, tai chwng er kisu dure thangmaya. Devanagari nakhlai chwng Uttor Bharat jora thangmanai. Ebong Bangla bai ebong Devanagari nanai rokbo tabuk no jotono saimano, borokbo Roman script follow ma khai. Jemon cinema ni prochar bagwi bo tamo Kuch Kuch Hota Hai, bo ki Devanagari okhor bai swijak, swijaya, tamo swijak, Ingraji bai se swijak. Obotwi hai borok jodi ni Devanagari nanai rok ba Uttor Bharat ni je jara Hindi wala rok, borok jokhon kok sao, London bai, borok tamo bai sa, "Tumi kemon aso?" Wanjwi rok pho se khai, TUMI, kemon, KEMON, kemon aso, hai khe se ma swi o. Tar mane, borok bo Roman script ni upor nirbhorshil. I jaga o, chini jehetu script kwrwi Tiprasa ni oro, chwng o script ni khetre chwng twmani bagwi Roman script mla. I tulonamulok comparatively chwng hisab khaina naikhai, chini Roman script nakhai chini is better than other script. Mainly chwng tam tam oro facility man, mudda kotha chwng oro facility mano, Roman script bai chini alphabet je tongmani, o okhor bai chwng chini chwrai rokno aram se bono swrwng mano. Borok higher education nanan khetre chwng Roman script bai ma porio. Bini bade bo ei je mass media, press media, ba chwng net bai je jogajog khainani ba communication khainani foreign country o, chwng jemon Roman script nakha facility, emon Bangla nanai rokbo bono borok use khai ma tongo Roman script, borok je conversation khainani WhatsApp bai lekha lekhi khainani, borok bo Roman script no follow khlai. I obostha oi chwng Tiprasani chini ichha, chini subida, chwng Roman script ma lao. Karon Bangla bo Hindi, Hindi bo Hindi, chini bo bai chini je sartho bo fulfill wngya. Ek, bini pore chwng twmani bagwi oro tau kok kasaka je Tripura board daiye je secondary education o borom gwnang Dhananjay Gon Chaudhary, bo ekjon uccho sikkito sikkhabid, bono ang belai belai sonman janogo. Janokmani bisingtwi bo je saka je Roman script bai swiklai bini pokke bo oparok, bini porikathamo kwrwi hinwi samani o kokno bo kuno juktiyo phaiya, bo bebuniyad, ebong chwng sana muchungo je CBSE jodi Kokborok no Roman script bai ba Tripura kokno Roman script bai, Boru kokno jodi Kokborok no Roman script bai lai tongkhai, nwng khe bahai khe namya wngkha? Nwng Tripura rajyoni ekjon board wng tongo, nwng tumi namya wngkha? Ek. Dui number, je jagao pobitro Bidhan Sabha o jekhane Mukhyamantri gosekha je ang bono CBSE onno jagao chwng bono take up khlaio, jate Bangla othoba Roman script bai chwng soinani se option chwng narwknai. I jagao, o jagao bahai khe bo tabuk saka bo, tar mane bo je Chief Minister ni je order ba Chief Minister ni je ichha tongmani, o ichha ni birudde bo thangkha, bono sobo authorize khaikha, i jaga o chaya. Chwng sai mankha kisu kisu bororok, ang oro bumung sana nailiya, kisu borok sao Bangla script bai khaina wngthok. Bo bebuniyad, bo oro wngo, wngnani kok ya. Chini kok wngkha de, chwng sotti khe sana muchungo je Mister Gon Chaudhary nwng obotwi hai khe ta khlai di. Karon nwng jekhane saka Roman script bai soikhe nwng samya hwnkhe CBSE rok borok khai bahai khe khai tong, boni bo teacher kwrwi ble, borok bahai khe khai. Ichha thakle upai hoy. Nini kuno ichha kwrwi, nini bod uddesho tongmani bagwi nwng obotwi kok sao. Ang oro sana muchungo je nwng obotwi khe oro Tiprasa rokno obotwi hai khe role play ta khlai di, jate Tripura rajyoni shanti sompriti bono nosto wngya twi bono chwng onurodh khaio. Pasapasi Tripura government ni jara tongnai uccho podosto adhikarik rok tongnai, borokno ro chini koimung nok obotwi hai khaiwi khaiyagwi borongso, borokno suporamorso rwdi, advice rwdi, manoniyo Sikha Montri totha Mukhyamantri bo bono sodottor khlaiwi bono uansugwi Tripura rajyoni shanti sompriti rokha khainani bagwi bo khaito hinwi chwng koio, ebong bo jodi wngya hwnkhe Tripura rajyo ekta oshantini poribesh wngnani sombhabona nujak tongkha. Ang kha khaio Tripura sorkar ebong Doctor Gon Chaudhary bo belai belai khlaiwi uansugwi kam khainai ebong Tiprasarokni je Roman script bai swinani o sujuk rwna wngthok. Hambai. ত্রিপুরা মাধ্যমে যা ডিসিশন নেওয়া হলো, সিদ্ধান্ত নেবেন ভবিষ্যতে নেক্সট? বাংলাতে যে নিতে হবে এমন তো তার লিখিত এখন পাইনি, যদিও আমরা প্রতিবাদী কলামে দেখেছি তার যে এই কথাটা যে লিখতে হবে, সে এটা অর্ডার ইস্যু করুক এবং সে কাগজ ইয়েতে দেওয়া হোক, যাতে বাংলাতেই লিখতে হবে। যদি এরকম যদি হয়, তাহলে আমরা পরবর্তীতে আলোচনার মাধ্যমে আমরা পরবর্তী সিদ্ধান্ত নেব। আপনাদের কাউন্সিল অফ তিপ্রাসা হোদা তো তিপ্রাসাদের প্রচুর সম্প্রদায়ের যারা বিশেষ হোদা অকরা, তারা এখানে উপস্থিত আছেন বা আপনাদের সমর্থনে আছেন। তো ওনাদের তরফ থেকেই আপনারা যেহেতু প্রেস মিট করছেন, তাহলে কি বলবেন? এনসিসি থানাতে একবার এফআইআর করা হলো ওনার এগেনস্টে, যে টিবিএসসির চেয়ারম্যান, এটাও অ্যাকসেপ্ট হয়নি। তো এই বিষয়ে আপনারা কোনো ভবিষ্যতে কোনো আন্দোলনে নামবেন? না, আমরা আন্দোলনে নামার এটার কোনো ইয়ে করি না। কারা করেছে, আমি আপনার মুখেই প্রথম শুনেছি এফআইআর করার কথা। আমি জানিনি কেন নেয়নি। ভারতীয় সংবিধানে যে কোনো বিরুদ্ধে বা কারণ ইয়েতে যদি এরকম হয়, তাহলে কেন এফআইআর নেবে না? কী কারণে নেবে না? এবং সে যদি মিথ্যা ভাষণ দিয়ে থাকে, তার বিরুদ্ধে নিশ্চয়ই হবে, না হলে কোর্টে যেতে হবে। এফআইআর যদি না নেয়, কোর্টে ইয়ে করতে হবে, নিম্ন আদালত অথবা ডিস্ট্রিক্ট আদালত, না হলে হাইকোর্টে সেটা করতে হবে। Kokborok subject no Bangla bai swikhe no justice rimanai, Roman script bai swikha khe justice rimanglak hinwi je Doctor Gon Chaudhary saka. Abono norok khe je tei kaisa abo bisingo abo saka je Kokborok no Roman script bai swikha khe thik khe khata nai manai kwrwi budo. Abo tei norokni tamo bo. Bono do ang taisim phuru saka, nwng je swngkha je Gon Chaudhary oro nai mane CBSE jekhane nai tongma khe bo Tripura TBSE tumi nai maya kok do ang taisim phuru no saka, bo bini bebuniyad, bini no chwng tibro ninda khlaio, bini obotwi manosikota no chwng chaya hinwi uansugo, bo bono bini obotwi khe samani bo chaya, bo ebong porobortiyo jate obotwi siddhanto no hoite bo biroto tongtho, otherwise Tripura rajyo bini bagwi birottor andolon obossoi wngnai obotwi. Tei kaisa kok bo saka, tei 5 bosor somoi rwkha khe Roman script bai bo chwng khainani prepare nai mano. Abo ki bo tabuk o je present situation ni yak kakna bagwi de o kokno sakha na? Bo wngkha de bini ekta ojuhat phunukmani, 5 bosor bono tamni bo 5 bosor bini chair de tongno kwrwi bo bahai kisa man ba. Bini bo 5 bosor tongno tongya, bo soboni motisko bai obotwi kam khlai tong, bo saimaya chwng, kintu bo hai khe sanani wngya, jekhane mukhyamantri se CBSE no chithi soiwi bwtwi kam khlai tongkhai, bo bahai khe sarakha, bo nischoi mukhyamantri bono naithok, bo bini bo je uansukman bai, Doctor Gon Chaudhary, chairman TBSC, boni uansukmani kintu gothai wng tongkha. Bo ang samani kok ya, borok salaimani kok bisingtwi bo nokhor phaikha, borok dui joni moddhe kok parasporik thansa ya, kaisa ya. Poriponthi kok salaikha, kaisa mukhyamantri saka ek kok, ebong Doctor Gon Chaudhary saka tai kaisa kok. Bo boni wrong concept, boni bo kuno orchaya ebong bono sothik bhabe sikha montri bono todonto khlai bono upojukto sasti rwna wngthok. 10-15 bosor romwi Tripura Board of Secondary Education no madhyamik examination choli tongo. Aro o kuno somosya kwrwi, kintu hothat khai o khebo tungphlamani uklogo tamo karon hinwi uansuk norok? Bo chwng tamwi uansuknai chwng kaisano saimanya, tabuk nungkha chwng andolon khlai tongo, bini bo tama uansuknai uansukya bo khe uansuknai norok kuno kok kwrwi. Chwng age kaham khe cholio, is well and good, tabuk obotwi poristiti wngkha, then we move against the authority. Obo kunu keboni chokranto ba kebo obono mulapha tisa nai tongo ba dophani bisingo, bono dophani bisingo chokranto to obviously tongnai, tongya bade bo bwtwi kok sa, bono chwng nai karina nangnai, bono bo chokranto sobo tong tong naibo nuya romya bono kaisa na indicate khainani thik ya, chwng jokhon movement khaikhe bo nokhor thangano ba prokrito bebostha naharjagano. Non, kisa se political party rok bo haino, jemon Congress, IPFT rok bo haino, jodi oro kuno non politically babe phano andolon wngkhe political party rok bo support khainai hinwi sai tongo hwnkha khe. Chwng rightly, chwng non political, sobo political tama kok sa bo bai chwngno wngo ta khaidi, tali ta Bui jodi andolon khlai khe Na, bo chwng bono, chwng haikhe saya, chwng alochona khainai, jokhon wngnai movement dekha jak, chwng tabukni simi agam sanani kuno kok kaiya oro ta. Bo party to samano to, kaisa party borok to Congress samano, CPM samano, but it is their own decision. Chwng non political, chwng non political babe chwng bichar bibechona khai chini rai no chwng rwnai aro. Jodi kuno non political organization norok no ringkha hwnkhe norok aro support khaidi de. O Roman script no sanwi choba khlai. Chwng to Roman script no tabuk khlai, Roman script ni support o kok sai tongo. Chwng poroborti bo sanai tamo saya tongnai. Kintu Roman script ni satani oro kaham khai kaisa leadership, je leadership bo sothik leadership khaimanai ebong niropekkho bhabe khaimanai. Oro jate bisingtwi bisingtwi wnglai rok wngkhai bo mane naithokya wngnai phle. Je leadership khainai soto sphurto bhabe wngna nangnai, niropekkho bhabe wngna nangnai. O koktwmano kitingwi hasteni rwng swrwngnai tei rwng swrwngnaini parents, mane je buma bupharok belaino uana chinta o kwlai laijak. Borokni bagwi norokni tamo kok kwcharmung tongnai tei bwskang salo nokni mothano hoite o Roman script ni chobano twi bomo hai yapri sejaknai. Roman script ni twi joto kok sanai chwng Council of Tiprasa Hoda chwng Roman script no support o kam khlai tongo. Ebong ei je nwng saka chwrairokni bepar twi je kok samani, chwrairok ni obossoi bo ekta chintajonok, karon born and brought up rok je KG 1 theke English, Roman script bai pore phainai rok, boni pokkhe to tao chot khe Bangla bai ringkhe rimya, bono bo wngkha khainai, ebong ekta subject fail wngkha mane bo fail no, oro kuno wngya, bo bwtwi hai khe samani bo chaya, ebong chwng obossoi bini biruddhe chwng ta movement khlainai, chwng support khlainai, ebong bono proyojoniyo jekhane jekhane thangtai ba lekha lekhi khaithai chwng khlainai ebong chwng support khainai. Hingke sir, ang thaisa kok swngnani muchungo. Thangnai 2-3 bosor swkang rogo chini Kokborokni kaisa script no twiwi chwrairokno chwng mane college porinai hai rokno prochar ba omo tai awareness khaima rok nugo. Hingke tabuk to kwbangma chini Tiprasa bai Tiprasa bisingo no jwngjal wng tongo. Baksa ba Roman hinwi sao, baksa ba Devanagari hinwi sao, baksa ba podre por hinwi salai. Hingke tabuk chini bo kaisa script rok tongo hinwi bo khwnao tei bo nugo. Hingke bono, botorokno khe develop rok thinango yapri nawani kuno Bo nwng saka bo thik no, o kokno tao i jaga o salai tei kok ya bo, bo nijerar moddhe achuklaiwi discussion ma khainai, oro ang oro sakai bo tai kaisa wngo thanai, onek problem bo wngjak bwtwi nwng saka ba, oro onek jon boi rok bo karijak, particular boi kari sajak, demand khaijak je chwng se Kokborok sanai, other borok Kokborok saya. Ani oro boi bo tongo, The Language of Tripura, Tripura University ni karijak Doctor Sukhendu Debbarma, Bikash Debbarma, and tai Mousumi Debbarma, tai are taibo tongo sinijak. Bo bwtwi khlai kok sa, bini bagwi onek kok kajak. Ang tabuk i jaga bono sanaya, kintu o bwtwi hai khaiman bo chaya. Nwng saichung sago ang se Kokborok sanai, other than no, Reang rok Kokborok saya, Tripura Kokborok saya, Jamatia Kokborok saya, hai khe bui karimani bo belai belai nindoniyo, ebong tabuk bo o kisu borok, borok bono gain nana muchung tongo, ei je Damadul bisingo. Ang se Kokborok ni bagwi fighter, ang se bwtwi khai, o bo jinis gula chaya. Karon nwng Kokborok jotoni bagwi, jotoni basa tongmani, nwng to Jamatia kok saka, Jamatia bo Kokborok, is one of the Kokborok. Jemon Sylheti Bangla basa, kintu Noakhali bo Bangla basa, Santipuri bo Bangla basa, joto milogoi Bangla basa. Hoito soitani, toitani bini wngo ekta standard language nohornai, kintu to hwnwi nwng bono oswikar khaimaya. Je nwng Jamatia kok muya ba Noakhali kok wanjwi kok haki saimaya. Kintu boni o boi soitani dai, The Language of Tripura dai, bo bwtwi hai ki soika. Bo thik ya. Khe sir, ang ani bwkhak twi paithakni swngani muchungo je. Saka, o bwtwi hai khe chwng joto thansa khe milowoi, thansani bisingtwi movement ma khainai. O jaga oi kuno wngo kwrwi. Karon o bwtwi hai nwng movement khaiya hwnkhe nwng suppress wngnai. Chwng jokhon 1976 o chwng jokhon movement khaio, rinai kangnani, chwng bwswk kosto wngkha. Chwng, ang nijebo TSF ni Central Committee ni Organizing Secretary tongjak, 1976-77 movement khaijak Debabrata Koloi bai, Biswa Debbarma bai, Amiya Debbarma bai, borok joto tabuk kwrwikha, kintu o somoi ang TSF khlai phaijak. Khai aphuru movement ma khaijak. Ei je Sixth Schedule nanan bagwi BM Chumuni bulai phuru chwng tongo, Udaipur bulai phuru ang nijebo tongo. Obo movement ma khaijak. Bo kisu kisu o somoyo onek party rok sa Sixth Schedule manya. Kintu chwng nai phunukha. Bo to TGS ni obodan.